bởi dân thì dây thật thà ca phía dìm rồi bỏ rõ nó mình bàn xong rạch bởi dốt nó trời dân thì dân tiên tập bản án á the man's attempt was about to ca bòn bòn rồi bỏ rõ nó mình bàn xong rạch bản thân dân ở đơn thật bòn bòn thơ ấy thì chúng ta hãy bàn dân đã chờ ràn máu đầm bây bình dôl ông bì ca bòn bòn nâng ạ bình dôl sẽ ở đây từ lơ ca bòn bòn nâng chẳng rương tẹ chai rồi bỏ nhóm nâng cứ chỉ ca bòn bòn rồi bỏ quạt ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់នៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook ជាទីគោរពរាប់អានជាពិសេសគោរពដល់លោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលបង្រៀនផ្នែកភាសាអង់គ្លេសគ្រប់កម្រិតគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់ដោយសេចក្ដីគោរពនិងកោតក្រែងជាបន្តទៅយើងជួបគ្នានៅ EFK នៅក្នុងវគ្គវិភាគវិជ្ជាបន្តិចក៏ដូចជាដោះស្រាយឆ្លើយនៅសំណួរបងប្អូននៅក្នុងវគ្គសិក្សារបស់ EFK ក្តីនៅក្នុងវគ្គសិក្សាតាមផេកដតីឬក៏សាលាផ្សេងទៀតនឹងជាការផ្ដើមស្វែងយល់សម្រាប់បងប្អូនដែលកំពុងរៀនភាសាអង់គ្លេសពិសេសគឺជំនាញផ្នែក grammarចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកយកចំណុច2ចំណុចនៃភាពខុសប្លែកគ្នារវាងជឿរ៉ាន់និង present participle បងប្អូនជ្រាបហើយអ្នកដែលសិក្សាវិយាករណ៍ក្នុងកម្រិត intermediate ឡើងទៅយើងជួបបញ្ហាច្រើននៅក្នុងទម្រង់កិរិយាសព្ទ ing ពីព្រោះថាកិរិយាសព្ទដែលទម្លាក់ ing ហ្នឹងមានឈ្មោះរបស់វា2វាមានឈ្មោះជារ៉ាន់ផងវាមានឈ្មោះជា present participle ផងសម្រាប់មេរៀនអំពីដឹកជារ៉ាន់យើងមានពិស្ដានៅក្នុង grammar master 2នៅក្នុងចំណុចសិក្សាអំពីកិរិយាសព្ទ non finite verbs ហើយយើងកំពុងតែសិក្សាផងដែរនៅក្នុង grammar master 2ហ្នឹងហើយ present participle ក៏វាមាននៅក្នុង grammar master 2ជាមេរៀនបន្តបន្ទាប់ពីជឿរ៉ាន់ទៅហើយជឿរ៉ាន់មានការប្រើប្រាស់ជាង10ចំណុចចំណែក present participle មានការប្រើប្រាស់ម្ដុំ20ចំណុចជាងដូច្នេះដើម្បីបែងចែកឲ្យដាច់ស្រឡះឬក៏យើងយល់ដឹងនឹងបកប្រែមិនឆ្គងមិនខុសនោះតើតើយើងបានសិក្សាមេរៀនជឿរ៉ាន់ផង present participle ផងហើយបើយើងបានសិក្សាមេរៀនជឿរ៉ាន់និង present participle រួចយើងនឹងដោះស្រាយបាននៅសំណួរដ៏ច្រើនដែលសាកសួរថាជឿរ៉ាន់និង participle នោះវាខុសគ្នាដូចម្ដេចព្រោះវាជាសំណួរធំប៉ុន្តែក្នុងទីនេះខ្ញុំគ្រាន់តែលើកយកចំណុច2ចំណុចក្នុងចំណោមចំណុចទាំងឡាយដែលអាចធ្វើឲ្យច្របូកច្របល់យើងហៅថា confusing usage ការប្រើប្រាស់បែបច្របូកច្របល់រវាងជឿរ៉ាន់និង present participle ប៉ុន្តែយើងមាន clues យើងមានគន្លឹះសម្រាប់យើងយល់ដឹងដូច្នេះហើយបានខ្ញុំដាក់ចំណុចនេះថាជាចំណុចវិភាគវយាករណ៍ព្រោះយើងវិភាគទម្រង់ ing ណាជាជឿរ៉ាន់ទម្រង់ ing ណាជា present participle អញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរសូមពិនិត្យមើលមេរៀននេះហើយមេរៀននេះមិនវែងពេកទេបាទល្មមសមគួរដែលយើងអាចរំលឹកហើយអាចមានភាគក្រោយក្រោយទៀតបាទអញ្ចឹង grammar analysis បាទអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថា differences between the gerunds and present participles ជាដូចបានជម្រាបហើយជឿរ៉ាន់និង present participle នេះទម្រង់ដូចគ្នាប៉ុន្តែការប្រើប្រាស់នឹងខុសគ្នាចំណុចដែលយើងត្រូវលើកមកវិភាគនឹងចំណុចទី1បានន័យថាវត្តមានរបស់ជឿរ៉ាន់និងវត្តមានរបស់ present participle នឹងមាននៅក្នុង compound nouns compound noun មានន័យថាសមាសនាមសមាសនាមបានន័យថាជានាមផ្សំហើយរូបមន្ត compound nounsយើងមានហោហាយច្រើនចំណុចมันអាចមានតែមួយវីដេអូទេគឺច្រើនវីដេអូហើយចំណុចដែលយើងត្រូវសិក្សាហ្នឹងគឺ noun plus noun ហើយក្នុងចំណុច noun plus noun ហ្នឹងក៏មានលេខក្នុងហ្នឹងច្រើនទៀតព្រោះយើងមិនចេះតែ
ផ្សំទេព្រោះវាមានក្បួនរបស់គេផ្សំឧទាហរណ៍ថានាមទី1បញ្ជាក់អំពីពេលវេលានាមទី1បញ្ជាក់អំពីទីកន្លែងនាមទី1បញ្ជាក់អំពីភពផុសអីជាដើមអញ្ចឹងគឺយើងទៅសិក្សានៅក្នុង compound nouns ok compound noun part of speech មេរៀន noun នឹងឯងបាទក្នុងទីនេះយើងលើកយកនៅក្នុង compound noun ដែរប៉ុន្តែវាមានរូបមន្ត2ក្នុងហ្នឹងគឺវាមានចរន្តផ្លាស់ noun ក៏បង្កើតបានជា compound noun សមាសនាមហើយចរន្តនៅក្នុងទូនីតិនេះគឺជា verbal adjective មានន័យថាចរន្តដើរតួជាគុណនាមដែរបាទមួយទៀត present pp បាទ present participle ហ្នឹងផ្លាស់ noun ក៏បង្កើតបានជា compound noun បាទហើយ present participle នេះក៏ដើរតួជាគុណនាមដែរហៅថា verbal adjective ដូចគ្នាសំនួរសួរថាតើចរន្តផ្លាស់ noun ហើយនឹង present participle ផ្លាស់ noun ហ្នឹងវាមានលក្ខណៈដូចម្ដេចយើងចំណាំដូចម្ដេចតើបយើងដឹងថា ing ខាងមុខនេះចរន្ត ing ខាងមុខនេះជា present participle អញ្ចឹងពិនិត្យមើលចំណុចដែលយើងត្រូវចំណាំហើយយើងធ្វើលំហាត់មួយថ្ងៃវល់ល្ងាចក៏មិនអីដែរកាលណាយើងយល់ការប្រើរបស់វាដូចចំណុចដែល ing ឈ្មោះថាចរន្តនៅពីមុខ noun ហ្នឹងគឺថាកាលណាយើងប្រើចរន្ត to describe what someone does in generalor what something is used for មានន័យថាកាលណាគេប្រើចរន្តទៅផ្សំជាមួយនាមបង្កើតបានជាសមាសនាមចរន្តនោះគេប្រើប្រាស់ដើម្បីពិពណ៌នាពីអ្វីដែលនរណាម្នាក់ធ្វើជាទូទៅមានន័យថាបង្ហាញអំពីអាជីពអូខេអាជីពរបស់បុគ្គលនោះបាទឧទាហរណ៍ថាគ្រូរបាំគ្រូប្រដាល់អញ្ចឹងបានន័យថាអាជីពរបស់គាត់អញ្ចឹង ING ដែលឈ្មោះថាជារ៉ាន់បើយើងនិយាយអំពីមនុស្សវិញបានន័យថាអ្នកហ្នឹងគាត់ធ្វើការជាអាជីពអញ្ចឹងអ្វីដែលគាត់ធ្វើជាទូទៅឬក៏ what something is used for វាបង្ហាញអំពី purpose ពីបំណងនៃអ្វីមួយដែលគេប្រើប្រាស់ដើម្បីអ្វីប្រើប្រាស់ដើម្បីអ្វីឧទាហរណ៍ថាសៀវភៅសរសេរអញ្ចឹងពាក្យថាសៀវភៅសរសេរមានន័យថាសៀវភៅហ្នឹងគឺជាឧបករណ៍ដែលគេប្រើប្រាស់សម្រាប់សរសេរអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងសៀវភៅសរសេរទឹកពិសាអីចឹងបានន័យថាអានាមខាងក្រោយហ្នឹងវាអត់មានសកម្មភាពនៅក្នុង ING ហ្នឹងទេវាជាវត្ថុជារបស់ដែលគេប្រើប្រាស់ដើម្បីអ្វីយ៉ាងនេះគឺជាផ្នែករបស់ចរន្តអញ្ចឹងយើងទៅមើលឧទាហរណ៍វា example a dancing teachera dancing teacher ហ្នឹងដូច្នេះយើងឃើញថា dancing នេះឈ្មោះវាចរន្តផ្សំជាមួយនឹង teacher ហ្នឹង noun អញ្ចឹង dancing teacher ហ្នឹងយើងហៅថាជា compound noun បានហើយបាទយើងអាចថាជា noun phrase ក៏បានដែរបើតាមរូបមន្ត noun phrase ក៏ចូល noun phrase យើងហៅថាជា compound noun ក៏បាន meaning មានន័យថាម៉េចមានន័យថាលោកគ្រូដែលគាត់បង្រៀនខាងរបាំមិនចាំបាច់តល់ឲ្យគាត់កំពុងរាំទេមានន័យអញ្ចឹងណាមានន័យថា a teacher who teaches dancing លោកគ្រូឬក៏អ្នកគ្រូដែលបង្រៀនរបាំហៅថាលោកគ្រូឬក៏អ្នកគ្រូរបាំអញ្ចឹងឃើញទេបានន័យថាបច្ចៈពីអាជីពដូច្នេះក្នុងករណីនាមខាងក្រោយនេះធ្វើកិច្ចការងារនេះជាអាជីពអានឹងជឿរ៉ានហើយបាទសម្រាប់វត្ថុយើងស្រួលយល់ទេឧទាហរណ៍ថា a reading lamp មានន័យថាចង្កៀងអានប្រភេទចង្កៀងយើងមានអាបំភោងវាសម្រាប់យើងមើលទៅដើម្បីកុំឲ្យវាបែកឆ្ងាយហើយម្យ៉ាងក៏សម្រួលដល់ភ្នែកយើងណាមានន័យថាចង្កៀងអានយើងហៅថាចង្កៀងអានសៀវភៅមានន័យថា a lamp used for reading or reading books អញ្ចឹងចង្កៀងនេះវាអត់ធ្វើសកម្មភាពអានទេបានន័យថាវាអត់ជាអ្នកអាននឹងទេប៉ុន្តែវាជាឧបករណ៍ដែលគេប្រើប្រាស់សម្រាប់កិច្ចការងារនេះនឹងជារ៉ាន់ហើយបាទa paying dash paying dash មានន័យថាតុកបងលុយតុកវាអត់មែនចេះបងលុយទេបើអញ្ចឹងបាទប៉ុន្តែវាជាទីកន្លែងដែលគេយកលុយទៅបងកន្លែងនោះអញ្ចឹងហៅថាតុកបងលុយអញ្ចឹងចរន្តបានន័យថាអាសកម្មភាពនេះអា paying កន្លែងនេះវាមិនមែនជាសកម្មភាពរបស់ dash នេះទេដូច្នេះវាបញ្ជាក់អំពីថាជាតុកដែលយើងទៅបងលុយទីនោះអញ្ចឹងគេបញ្យល់ថា a dash where money is paid តើហៅថាតុកបងលុយ
สำหรับการปราบปรามจูนการคืออาจจะไฮฟันแต่จะด่าสหสัญญาแต่เนี้ยก็บานได้บ้างมันอาจจะเคยเจอมันอาจจะด่าบ้านอาจจะด่าสัญญาเตะบันเทิงยังหาแต่ไฮฟันพิศาขมาตาสหสัญญาบ้านได้จะสัญญามุ้ยปราดดมใบบางหางแต่เปลี่ยนนึกสั่งตันเตะบ้างยังต่อเปรียบเทียบจำนวนอาเอ็นชี้ได้ชุมพทาเปรสันพาร์ติซิพอลมาดองจำนวนสำคัญนะบ้างนี่อ้ายเจียคลูเจียกุนลึกสำหรับยังเทวลมฮัตมันเข้าเตะสำหรับเพรสันพาร์ติซิพอลเว้นพลานาวโดยขณีปันไตกนาเกปราเพรสันพาร์ติซิพอลบัญเจธา someone or something that does something มีในแต่บัญเจธาอาธาเจีย someone อาเจียมนุนามันเนี้ยหรือก็เอาไว้มุ้ยได้วิมีนสกรรมมาเพียบได้เทวสกรรมมาเพียบมีในทางสกรรมมาเพียบING นั้นជាសកម្មភាពរបស់ the following noun the following noun មានន័យថា noun ដែលនៅពីក្រោយអញ្ចឹងអា noun នៅពីក្រោយ ING នឹងវាធ្វើអាសកម្មភាពក្នុង ING នឹងឬក៏វាអាចជា an adjective clause equivalent មានន័យថាជាប្រភេទ participle ដែលជំនួស adjective clause អញ្ចឹងហើយបានន័យថាគេកាត់មកពី adjective clause អញ្ចឹងដើម្បីជាក់ច្បាស់យើងមើល exampleSimple. A dancing dragon. A dancing dragon. Dragon nia. Mình chẳng dạng hát nia rộm. Chẳng nia nâng ọt miên ạ chip rộm thế. Chẳng hát nia đài rộm á. Nia đài của bông rộm nâng. Hát dạng hát nia rộm. Tức rộm, ca rộm ấy. Chẳng bán đây thà. À sạc ca mạp hiệp rộm ní. Vì chanh bì nia. Chanh bì nia nia. Nia nâng nẹ phơ sạc ca mạp hiệp ní. Tần thế. Bà chẳng miên đây thà. A dragon that is dancingนะสมัยยังสมัยมั่งก็วินัยแต่จะ present participle นี่รวมนะจังแต่หาท่า adjective clause equivalent มันในท่าเกลบ that นี้เกลบ ing นั่นสอด dancing a dragon dancing ยังกับบ้านปัจจัยเกได้ทราบปีนั้นคล้ายกับอายุดับปีมก dancing dragon จังปีจุ่มหน่อยจุ่มหน่อยตีมุ้ยบ้านในท่าบางแห่งท่าสกรรมแบบเพียบ ing นี่จีสกรรมแบบเพียบระบบ the following noun noun ทางกล่าวนี่เนี่ยเนี่ยเพื่อสกรรมแบบเพียบนี่โอเคหรือก็ ing นี่คือการมาปิดคลอกนะได้เกี่ยวกับ that ลบ who ลบ which ลบ verb to be ให้เวียนเอาสอล ing ได้ทางกล่าวก็บ้านได้เอาไปหมดก็บ้านจังนะบ้านจังจำยังเพื่อลมหัดเตียงเต้สังเคราะห์ท่าบองโอนบ้านยล a burning house เตี้ยใช่เตะแฉนั่งคือบ้านไอ้ตาเตะนั่งวิ่งกลมปงแต่แฉกับในนี้มันแมนตัวแต่เนียมคางคราวนี้จีเนียมชีวิตจอลมีนชีวิตเตเนียมนั่งอ่ะชีวิตจอลอ่อนมีนชีวิตก็ด้อยปันท้ายเอาแต่อาสกรรมแบบเพียบเบอร์นิงนั่งวิ่งจีสกรรมแบบเพียบจังปีเตะนั่งยังสมรัยบ้านไอ้ท่า a house that is burning เตะได้กลมปงแฉมันแมนเตะเกตเฟอร์สำหรับดอตเตเขาคนนี้นะเจอรันขนมในตาเตะสำหรับดอตอันนั้นวิจิเจอรันอุตตะเตียนเกิดเฟอร์สำหรับดอทอันนั้นเจอรันไงบันไดกับไลน์นี่เตียนนี่เหม็นเตียนเฟอร์สำหรับดอทเตียนนี่วิ่งกับปงใช่แต่เด็กแบบนี่เจียจุ่มน้อยสำคัญพวกใบยังมันโยกับไลน์หนึ่งเตยังเมาวิเพียปีบ่าพวกจะโลกจะล้อมคนนี้มันดังเจอรันมวยน้าพาร์ติซิพอลมวยน้าจังกลุ่นลึกสำคัญคือ the following now now ในทางกล่าวจังต่อเติมสมเชิงบางคนวิเพียจมูกขยมสบายสบายแบบA swimming pool บางคนเคยเนี่ย A swimming pool ยังปลาตาอ่างไฮตึกสมดุลสุธาตา swimming ขนมตีนี้จีเจอรันเป็น present participle เนาะบางคนฉลาดตระหายเจอรันเพราะอ่างอะไรนี่เวียเมนจีเนี่ยไฮเต้เวียจี place มันจังแบบวิจิตีกับไหลได้ people swim เดี๋ยวดีกว่าตา A pool for swimming จีอ่างได้เกี่ยวสำหรับไฮดูชนะเนียมคางกรอยอัดเฟอร์สกรรมแบบที่สวีมินิเตเดี๋ยวฉันให้วิจัยเจอเชื่อรันตันเต้บ่ะนี่สำหรับสำคัญนะบองบองพอนได้โลกจองวิพีวิเยียกอปันได้สำหรับบองพอนได้โลกเหมือนควอลควายชราอันเรื่องวิเยียกอเอาแต่ใจสอมเถอะก็อาจได้บ่ะปันได้เนยแต่มันจะบ้าอีจังปันได้บ่ะยังโยลปีจุ่มน้อยปีโกบ่มนองในการปราประนังปีจุ่มน้อยปุษดาในกําพาวนาวนั้นยังประกาศประมาณก็บ้านนะยังบังมันออกกรอบจังนะบางคนแบบ swimming ดอกได้ยังโดคางกราวเนี่ย a swimming goose
gus cần ngàn dân prai tha cần ngàn hai tức chẳng cần ngàn hai tức ban đây tha chia cần ngàn đại vi cùng pung hai mình chẳng mà chẳng ai sắc cam phiệp hai lấy chia sắc cam phiệp bỏ gus bên thế sắc cam phiệp bỏ gus đối chỗ này ing cái này chia present participle tu này tin nói tại adjective đối khnề tế chẳng cái này chia present pp tận thế bạn present participle to tiệt a sleeping dog hay dân đã sleeping tiger, sleeping mine, sleeping girl, sleeping boy ấy các bạn đây dân hào ta chạy đề hay ở trong bài bài cùng bông các bạn chạy đề nhé khla đề khla crab ấy chẳng ấy vì thế bằng ôn vô tế sleeping là anh chưa rán ở present pp và còn chỉ present participle ấy pro sleeping cái này nè đại đề cứ dog những dân sầm rải mà mình đi tha a dog that is sleeping. Như thế này vì chia present participle. Bạn khá thế là sẵn khớp ta bạn khá mình ọt thế mấy. Mà mình thế bằng vốn bà. A sleeping mat. Xong khăn niêm khăn cao bà. Dương mơ niêm khăn cao hay dương dương bình nít mơ ai chi khẩm mục. Cần tê đê. Cần tê sầm rạp dương cà đê chứ. À, nâng, thì vô cà tê đê vô màu côi nhằm ấy khá thế. À, nâng cà tê sầm rạp đê sầm mỏi. Vì chỗ tới để kênh tới khám á cái tên kênh chẳng à sleeping cái này chưa chớ chưa rằng vì bố thật cái tên vì ọt mên xâm ra ọt mên chìa nẹ sleep tế bà chẳng vì chìa ọp có xâm phía rẹ a flying knife dì hà ta cầm bật hò bằng tàu hò cầm bật hò sao hò ấy nắng chẳng xô ta flying chưa rằng present participle bạn này ta cầm bắt đai vì miên sạc cam bạc hiệp vì ho hiểu lấy chẳng cầm bắt đai vì ho ok chẳng present part physical a lying witness xạ xây của họ dường hào ta xạ xây cao cao nước bạn này ta kỳ hào từ lời chân tới quạt của họ khơi tha mình khơi tha khơi lư tha mình lư tha lư anh ta xạ xây cao vì thế xạ xây đây là gì của họ chẳng à lại in lại nó chia chớ chưa rắn no present participle ba a smiling vendor vendor achiever co đang nhổ nhầm bằng bốn đừng chầm lại mình đấy achiever co đang nhổ nhầm được thế chia present participle làm đấy và đặc biệt bị chấn á bạn vì thế dân mình ai cầm nốt tha ao tại ing nơi bị mục nào nâng mua thằng chưa rắn ao từ ing nó bị mục nào nó chỉ muốn thả sát present participle mình được cho nó thế chẳng cả để dừng chặt sai rồi mau từ ở ý chẳng mình trâu thế ao từ pro sát từ xa qua ý chẳng mình thế mà nâng dừng mau từ ở bụng dừng từ ta dừng vì mình bắt thật trâu đấy miền sụp hiệp bỏ khla đấy để dừng hà ta pro từ ở mình ai thế chẳng dừng mau ing từ ở sát từ chưa ran sát từ present participle mình trâu thế sầm khăn tệ tu nâng nào thằng cầu về bà. A sitting room dân hà ta bình tục từ tu lập nhiều chẳng bình tục nâng vì ở trên từ tu lập nhiều tới vị trí cả lại sầm rạp chẳng chỉ chưa rán present participle bà chưa rán a dying man bộ dying man mình nói tha bộ rõ đại chết slap bộ rõ đại chết mô rõ na bà slap tên mà đó là dead man nhớ nhớ a dead man khi okay, dead man cứ dân xây chìa quân là niềm ta cả lại dying man mà người ta còn toàn slap và còn chết slap đúng không? Chìa present participle đi chơi rắn và bộ bộ rõ này mà còn bỏ đằng hàm chẳng rách đó và đúng không? Chìa present participle his dying day thằng ngày mô rà nà rồi bỏ quạt thằng ngày slap rồi bỏ quạt đúng không? Dying đôi khi này bần tay dân mở đề thằng ngày này vì ở chỉ nhận slap thế được cho nên vì chỉ thằng ngày đại quạt slap không thằng ngày luôn chẳng chỉ chưa ran thế chưa ran nhầm vô lên guru guru cầm dây tràn pe mình nói bạn learning materials dừng hào thà xong phía rẽ sắc xà sắc khô bạc cỏ chẳng xua ta xong phía rẽ năng vì nhận sắc xà rứ ở thế vì chỉ ở bạc cỏ sầm rạp dừng liền sâu được cho nên chỉ bàn lô hay được cho nên anh chỉ chưa chớ chưa ran chẳng nghe bằng vừa nói và nếu chưa chụp nói để dừng anh nghe trở lòng bạn ta bị miên cẩn lực đập pi bạn a yawning student yawn phải ta ngáp sắc ngáp hồn chẳng sắc đại ngáp
Đó chứ nà, ING cái lại này, your name kia, present participle. Chẳng bà. Drinking water. Bọn bọn, chỉ để bái bà, drinking water. Đã pure drinking water tiết của bạn, tức body sort. Chẳng tức bị xa. Tức này vì ọt, chỉ nè drinking thế. Mình chẳng dừng drink vía. Chẳng vì chế chớ, chưa rắn. Your bleeding hand. Bleed by the whole chim, bà đầy rồi bỏ lúc, đầy whole chim sẽ sẵn nữa. Chẳng à bleeding, xui ta bleeding chị ấy bà. Chưa rắn present participle. Bà chim bị sọ chênh bị đầy nâng á. Và chẳng vì chế present participle. Đọc pram, a dancing school. Sà la rụt bằm. Sà la vì chế tờ rộm ấy viên chẳng bà. Vì chế cả lại dừng rộm chẳng là đi chứ dancing cả lại ní vì chế chưa rắn. Hay phơ rộp biếp ní bọc ôn. Svain yul, svain rộp mơ tớ hay vì phía bàn tế. Bàn xâm khán kinh lưu niêm khán khảo. Chẳng ai anh chi bê khlác tà mùi đôi khía mến. Vẫn tế ai chmu chờ rắn, ai chmu present participle. À srai tờ lươn nào anh kháng khán khảo. Bà nào anh kháng khảo này chìa mà nụ đại thơ cách ca nghiêng nụ chìa chíp. Chìa mục rộp bó ảnh như chìa chờ rắn. Ok. Thế rồi coi tha. Vì chìa vật thọ chìa xong phía rẽ. Vì chìa ti cả lãi đại dương xâm rạp phơ vầy mùi. Đôi dương ta parking space. Parking lot chùm nọt. Đấy chân tớ. Ảnh nó vì chìa chưa rằng. Hay present participle. Bạn ấy tha ảnh niêm kháng cầu nút. Tôi chìa miên chỉ vật cái đây. Ốt chỉ vật cái đây. Chìa mà nút cái đây. Chìa vật thọ cái đây. Chìa sát cái đây. Đại miên sẽ cam vào phía. Nó không ai em chỉ nút. Ảnh nó chìa present participle. Hay mê riêng bảo viên miên bước xa đà. Về anh chung ai. Vẫn ta không tin ít dương còn đã bị phía xa khi cầm áo ngặt đấy mình đấy bà chụp nia là kêu gọi là wall bóng ôn gọi là wall bà rô wall chúng nói tipi đại dương từ bị phía xa khnề bên này chúng nói confusing đại nó cứ tha bẻ pon chụp môi chơi run fresh in a position bị in a position này bóng ôn riêng grammar chụp chán nó không noun còn miền noun in a position bị ta in a position miền này tha bùng rì này đòn này bẩn thèm bình dồn này thì xa đại bóng đại đại trực quân rư gọi bóng bóng đại thọp bùa riêng bà lấy ấy nó là khay á niêm đại pra bình dồn sẽ cái đấy khay sẽ cái đấy ở niêm khẳng mục chẳng xa rộp sẽ cái đấy mà bà này ta chưa bà phê chưa rán rư gọi chưa rán phê đại pra bình dồn này rư bùng rịch này dường hào ta apostil chưa rán chẳng các bạn apostil chưa rán. Chẳng vì mình noun in a position, vì mình noun phrase in a position, vì mình infinitive in a position, vì mình gerund in a position, vì mình noun clause in a position thiệt. Chẳng in a position nó dừng mình gerund chúm nói. Nóng tính nó dừng bị gerund in a position. Structure mà đôi khi tế bà. Xem rạp gerund in a position, noun thang mốc đồng râu ao abstract noun. Mình này ta niêm ạ rụp bầy. Niêm ạ rụp bầy. Hay bật tọp máu dừng mình khẩm má. Bởi tọp máu dừng miên chưa rắn, rồi chưa rắn phrase in a position. Bởi tọp máu dừng miên khả mà mùi tiết, là predicate. Nhi chưa rụp của môn mũi, đã đặt bằng hai anh ta abstract noun chỉ sạp chích. Bằng tay cả rần này abstract noun vì mình phơ cách ca nghe chỉ sạp chích. Vì ai chỉ object, rồi bỏ thị vi. Ai chỉ object of preposition. Chân khả mà, bê khá còn miên tả mùi. Giờ lên chân, được chân là dừng mình ai đã rụp của môn tràn, giờ đã rụp của môn tả mùi. Chân cá bỏ prai có khó khăn đấy bà. Cá bỏ prai thì khó phí chùm nói present participle. Chưa răng cái này prai ta cứ. Cứ cả. Dường ở trong bạch chân cứ cá của bà này. Bạn ta xâm khắn đầy dường đầm bày bạn chạy khó khăn đến present participle dường prai ta cứ cả bà. Example. The man attempt snatching my dog was a bottle. Chân dân khơi như abstract noun cái lãnh ảnh thâm mẹ. Cá bòn bòn rồi bọc bà rõ nụ. Cứ cứ bòn bòn tệ cho cái rồi bọc nhóm nụ. Mình bán xong rạch tế. Chân bìa tha tệ cho cái rồi bọc nhóm nế. Vì bình dôn bìa cá bòn bòn. Cá bì dìm. Bởi dân này dê tha cá bì dìm rồi bọc bà rõ nụ. Mình bán xong rạch. Vì dốt nó trời. Vì dân tiên tập bàn án á. The man's attempt was about to. Cá pon pong rồi bỏ bộ rõ nút. Mình bán xong rồi. Bạn thấy dân ở đằng thằng pon pong thơ ấy. Thì chúng ta thấy bạn dân đã chờ ràn máu. Đã bây phần dôl ông bị cá pon pong nâng. Phần dôl sẽ ở đây từ lưu cá pon pong nâng.
អញ្ចឹងរឿងតាក់ឆ្កែរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺជាការប៉ុនប៉ងរបស់គាត់ដូច្នេះយើងត្រូវបកប្រែថាការប៉ុនប៉ងរបស់បរិះនោះគឺប៉ុនប៉ងតាក់ឆ្កែខ្ញុំនោះមិនបានសម្រេចទេ Abort him មានន័យថា unsuccessful តាក់អត់បាន Your wish living for good can ever be fulfilled wish បំណងប្រាថ្នាសេចក្តីប្រាថ្នាសេចក្តីប្រាថ្នារបស់លោកគឺប្រាថ្នាចង់រស់នៅរហូតជីវិតអមតៈនោះមិនអាចបានសម្រេចទេប្រាថ្នាមិនក៏មិនបានសម្រេចពីព្រោះថាខណ្ឌ5ជាសង្ខារធម៌ហើយសង្ខារធម៌ទាំងឡាយមិនទៀងមែនពិតមានកិរិយាកើតហើយរលត់ទៅវិញជាធម្មតាដូច្នេះយើងប្រាថ្នាឲ្យទៀងទាត់ជីវិតរស់នៅជាអមតៈអានឹងអត់មានទេបាទអញ្ចឹងបើយើងនិយាយថា your wish can't ever be fulfilled ប្រយោគនឹងយើងស្ដាប់អត់ទាន់យល់បានន័យថាសេចក្តីប្រាថ្នារបស់លោកមិនអាចបានសម្រេចទេមិនដឹងសេចក្តីប្រាថ្នាអីអញ្ចឹងបានគេដាក់ចរន្តនេះមកដើម្បីបញ្យល់ថាសេចក្តីប្រាថ្នារបស់លោកគឺប្រាថ្នារស់នៅជាអមតៈរស់នៅជារៀងរហូតនោះមិនបានសម្រេចទេអញ្ចឹងអា living for good នេះយើងហៅថាជាចរន្ត fresh in a position គឺវាបញ្យល់នៃដោយគុណនាមអីចឹងបាទចរន្តឡើងដើរទូដោយគុណនាមអញ្ចឹងព្រោះវាបញ្ជាក់នៃវាខៃសេចក្តីច្នៃបានយើងប្រែថាគឺការ his bad habit telling lies should be changed ទំលាប់អាក្រក់របស់វាឬរបស់គាត់គឺនិយាយកុហកភូតភរនោះគួរតែដូរចេញបើយើងនិយាយថាទំលាប់អាក្រក់របស់វាគួរតែដូរចេញមិនដឹងទំលាប់អាក្រក់អីអញ្ចឹងទំលាប់អាក្រក់របស់វាគឺនិយាយកុហកនោះគួរតែបដូរចេញអញ្ចឹងអាគួរតែបដូរចេញបដូរអីបដូរទំលាប់អាក្រក់អញ្ចឹងអា telling lie នេះដូចភាសាខ្មែរយើងថារង្វង់កញ្ចក់អញ្ចឹងណាអ្វីដែលគេបើករង្វង់កញ្ចក់ហ្នឹងវាជា extra information ជាព័ត៌មានបន្ថែមអញ្ចឹងជារ៉ានឬជារ៉ាន fresh ក្នុងទីនេះដូចជាផ្ដល់ព័ត៌មានបន្ថែមខៃសេចក្តីពន្យល់នៃនាមខាងមុខប៉ុន្តែនាមខាងមុខគេកំណត់យកតែប្រភេទ abstract noun តើនេះបងប្អូនបាទដូច្នេះបងប្អូនយល់ហើយគាត់ថាលោកគ្រូឬតើខ្ញុំព្យាយាមពន្យល់សម្រាប់បងប្អូនផ្ដើមថ្មីបាទហើយយើងនឹងវិភាគបន្តិចទៀតយើងប្រៀបធៀប present participle present participle ទម្រង់ស្តៀងគ្នាហ្នឹងប៉ុន្តែការបកប្រែខុសគ្នាតួនាទីខុសគ្នាបើ present participle វិញវាមានតួនាទីជា adjective clause equivalent បានន័យថាវាជា clear ដែលសមមូលនឹង adjective clause មានតម្លៃស្មើនឹង adjective clause បាទអញ្ចឹងសូមអញ្ជើញបន្តមើលរូបមន្តដើម្បីយើងប្រៀបធៀបរវាងជារ៉ាន់ឬជារ៉ាន់ fresh និង present participle fresh ចំណុចទី2នេះអញ្ចឹង present participle វាមានលក្ខណៈរបស់វាជា adjective clause equivalent បានន័យថាវាមិនមែនជា adjective clause ទេប៉ុន្តែវាជា clear ដែលមានតម្លៃស្មើនឹង adjective clause អញ្ចឹងបងប្អូនហើយការបកប្រែយើងមិនបកដូចជារ៉ាន់ទេវាត្រូវប្រែដូច adjective clause ប្រែថាដែលអញ្ចឹងណាបាទដូច្នេះវាវែងឆ្ងាយណាស់អានឹងមេរៀនរបស់វាពិសដាយើងទៅរៀននៅក្នុងការប្រើប្រាស់ present participle ឬការប្រើប្រាស់ adjective clause យើងជួប concrete noun ផ្លាស់ comma ផ្លាស់ present participle អាច fresh ឬផ្លាស់ comma ផ្លាស់ predicate នេះជារូបមន្តនៅក្នុងករណី concrete noun នេះវាដើរតួជា subject ប៉ុន្តែនៅក្នុងករណី concrete noun នឹងដើរតួជា object of TV object of preposition comma អាចមានតែមួយហើយអាកន្លែង comma ហ្នឹងគេដាក់សញ្ញា dash ត្រេរៀងវែងជាង hyphen បន្តិចក៏បានបើយើងដាក់ dash dash ទាំងពីរឬក៏យើងដាក់ bracket ដាក់រង្វង់កញ្ចក់ក៏បានអញ្ចឹងបាទរបៀបប្រើប្រាស់របស់វាឥឡូវយើងពិនិត្យមើល example ជាក់ស្ដែងតាមពិតត្រូវដាក់រូបមន្តវែងឆ្ងាយទៀតណាប៉ុន្តែយើងដាក់តែប៉ុណ្្នឹងដើម្បីយើងវិភាគមើលបាទកៅសរ៉ាន់ singing this song has died in the US បានន័យថាលោកកៅសរ៉ាន់ដែលច្រៀងបទចម្រៀងនេះនោះបានស្លាប់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកបាទបាត់ខៅអ៊ីដាងដួងចិត្តអីហ្នឹងណាបាទដំណើរឆ្លងដែនអីហ្នឹងគឺបាត់នេះបាត់កែវសារ៉ាត់អញ្ចឹងលោកកែវសារ៉ាត់ដែលបកស្រាយបាត់ចម្រៀងបាត់នេះនោះបានស្លាប់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកបាទគាត់បានចេញទៅអាមេរិកហើយស្លាប់នៅអាមេរិក
singing cái này dương mình bỏ đôi chưa ran cái lò máu để dương prà ta cứ cà đấy cào sờ rát cứ cà chiến sờ đạp ở bàn thì chừng lúc cào sờ rát đại chiến đại bỏ sờ rai chuẩn bị riêng bọt nỉ nút bàn sờ nữa mà đấy miền này thành chơi bạn miền này ta cào sờ rát who sang the song has died in the U.S. Sốm rái chơi mà adjective khó dạng này cái nghe thế bạn vì thế này dương dương ai bỏ bài à phim smoke smoke nâng bàn này bạn mình to tiệt. Cambodia sharing its borders with Thailand is a beautiful country. Ai thà Cambodia is a beautiful country. Mình chăng bạn. Campuchia đã miền prom đan rùm chùm mùi nâng bà tế Thái nô. Chia bà tế đó sọc sào phía mùi. Và chia bà tế sát nè, bà Campuchia. Để chẳng hãy biết ta sharing its border with Thailand ấy, vì chia present participle phrase. Và dân mình ai đã bỏ prai thà Campuchia cư cá sẽ đạp ọt bàn thì mình đôi chờ ràn đi. Và chân miền này thà Cambodia which shares its border with Thailand is a beautiful country. Ok, xong khán meaning là bảo vệ. Chẳng hãy bà meaning là bảo vệ đôi khăn cà rộng nè. Để chẳng hãy dân mình ai bỏ prai thà Campuchia cư cá bài anh trai. Ở đây nè, cư thà Campuchia đại miền prùm bật tốt rồi bảo luôn chủ mùi nâng bật tế Thái lòng và chỉ mùi nâng bà tế Thái nó chia bà tế đó xa à, Campuchia mà mình miền prom đàn chọp tại nâng Thái đấy chọp Việt Nam chọp Lào ấy tiệt mình chân bà để cho nên cái lấy dừng còn đây bà chạy ta prom đàn khlác chọp chỉ mùi nâng Thái và one more example. Joe biting a boy yesterday is a dog of some names. Joe đã bàn khám khám bỏ mà nè cao phí mà xâm mình nó chỉ chạy mùi rồi bỏ xâm nàng. Xâm nàng còn ai mình chạy chạy bằng đây khăn nó mình ạ chỗ. Ả chỗ nó khám kê mà xâm mình. Nhưng chẳng ạ phía thạc bài thinh cái này ní cứ việc lại màu phí nè bà adjective clock thà Joe which bit chẳng hãy bà with bit a boy yesterday is a dog or some nangs. Chỗ nó chung một cái mà chỗ đại chia mình đại chia đấy chỗ đại khám và đại ban khám mình pro mà nè cà phê mà sơn mình nó cứ chỉ cái mũi rồi bỏ sầm nàng. Ok thì cái này bằng vốn ai bài chạy khóc khỉ bàn tế rồi viên chờ ran fresh hay nâng present participle fresh chấm nói này nè bạn chẳng chấm nói khóc khỉ mình men miên tập năng nào miên tiệt và thay dương mình miên pe về địa tràn thì cái này dương bị phe bệnh tách hay dương chuyện là tìm mình chọn và analysis bạn muốn ai cầm nót bàn thế mà mình chạm bài lực rụ đã nè. Your suggestion holding the wedding at a hotel is a good one. Sùm nô xua tha ta holding khăn ông tình này chia chờ rán ở present participle. Bạn muốn chạy trở thế trở chờ rán mình chăng hay gần ai chờ rán dân hà ta chờ rán rưu chờ rán phrase in a position. Dụ bò rồi bỏ lộ suggestion cả đòi chỉ dụ bò cả lực chỉ dụ bò dụ bò là bò lố cứ nhé cứ mà nhắn cứ ao riệp chậm vì thì mình cố gắng nơi ai sân thà kia là mùi nốt chia dụ bò lò thì ta lò đài sòng rốn và vì bà lợi tổ cho chân tới phơi nơi sân thà kia ta chẳng dụ bò là bò lố cứ chia dụ bò lò tạm bất bằng chân và ta dừng bị chạy thay dụ bò là cứ riệp chậm vì thì mình cố gắng nơi ai sân thà kia tiếp theo chân cả lại mấy nhé chia chờ ran phrase in a position. Dara's son holding a knife is in danger. Nè bạn muốn khơi thế cho nên tầm khăn niêm nó khẳng mục ba dương mình mơ cả lại như hay bị phi ở trên thế dương mơ niêm khẳng mục con pro hợp bao Dara đại cầm bông can cầm bật nữa cầm bông cụt thế này mình lấy tha con pro hợp bao Dara đại can cầm bật khơi cầm bật mũi vì can cầm bật nó khmer nó cầm bông cụt thế này hai bạn một đấy chúng cái này mình này tham mình men con pro đà ra cứ ca can cầm bật đấy con pro đà ra đại can cầm bật nút cầm bông cụt thế này cho nên cái này present participle phrase ai tham đà ra son who is holding the king's advice observing the five precepts is really wholesome. Trong bốn đăng tải này chưa rán present participle mơ advice advice chỉ bởi phết ai nào abstract nào prea đầm ri mình prea đầm ri tới prea dụ bọt và
អវាទរបស់ព្រះរាជាគឺឲ្យរក្សាសីល5គឺឲ្យរក្សាសិក្ខាបទ5នោះពិតជាល្អណាស់ really wholesome wholesome នឹងមានប្រយោជន៍ឬល្អជាអវាទល្អបាទអវាទដ៏ថ្លៃថ្លារបស់ព្រះរាជាគឺអីបាទគឺឲ្យប្រជារាស្ត្ររក្សាសីល5នោះវាជាអវាទល្អដូច្នេះកន្លែងនេះគឺជា Jiran Fresh Navi cooking the meal is very pretty Navi ដែលកំពុងចម្អិនអាហារនោះស្អាតណាស់បាទ Navi ស្រស់ស្អាតមែនទែនអញ្ចឹង cooking កន្លែងនេះជាអីបាទជា present participle ព្រោះ noun Navi ជា concrete noun បានទេបានដូច្នេះពេលវេលារបស់យើងមិនអនុគ្រោះឲ្យយើងជួបគ្នាបានយូរអង្វែងទេជួបគ្នាប្រមាណប៉ុណ្ណេះជាការឆ្លើយដោះស្រាយសំណួរបងប្អូនដែលមិនដាច់ស្រេចយូរហើយក៏ដូចជាផ្ដើមឲ្យបងប្អូនរៀនសង្កេតពិនិត្យនិងបង្ហាញពីរបស់ល្អគឺមេរៀនសំខាន់ដែលយើងមានបង្រៀននៅក្នុង Grammar Master បាទនៅក្នុង Grammar Master ហ្នឹងគឺថាមានសពគ្រប់ទាំងអស់ជាពិសេស Grammar Master 2ហ្នឹងគឺប្រជុំទៅដោយpart of speech ហើយ part of speech នឹងជាផ្នែកធំមួយនៃមេរៀនថ្នាក់ intermediate តាមពិត part of speech មិនមែនយើងហៅថាមេរៀនថ្នាក់បឋមទេក្នុងនឹងមានមេរៀនសម្រាប់អ្នកបឋមក៏អាចរៀនបានមួយចំនួនសម្រាប់អ្នក intermediate ក៏បានមួយចំនួនធំហើយក៏មានមេរៀន advanced នៅក្នុង part of speech នឹងដែរដូច្នេះក្នុង part of speech នឹងមាន3កម្រិតដូច្នេះបងប្អូនអាចចោះឈ្មោះចូលរៀនហើយតើនៅមាន promotion ផងបាទចុងខែនេះនៅ promotion នៅឡើយទេឬថា4 master ហ្នឹងចោះឈ្មោះម្ដង4 master ហ្នឹងបានដល់ទៅ4 master ហើយរាប់រយវីដេអូតម្លៃត្រឹមតែ100ដុល្លារអីទេបាទដូច្នេះសូមរុះរាន់ឡើងចោះឈ្មោះចូលរៀន Grammar Master ហើយមេរៀនល្អល្អណាស់ហើយមានការពន្យល់ល្អល្អក្នុងនោះបាទអញ្ចឹងមានការខ្វះខាតលឿនលួសនៅក្នុងការធ្វើបទបង្ហាញក៏ដូចជាពិភាក្សាដោះស្រាយសំណួររបស់បងប្អូនសិស្សនិស្សិតមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះខុសឆ្គងសូមលោកគ្រូអ្នកគ្រូក៏ដូចជាបងប្អូនក្រុមអ្នកសិក្សាអធិស្ឋានជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយៗទៀតនៅក្នុងការវិភាគក៏ដូចជាបង្ហាញពីចំណុច grammar ដែលអាចបង្កបញ្ហាលំបាកសម្រាប់ក្រុមអ្នកសិក្សាអញ្ចឹងពេលនេះខ្ញុំបាទច័ន្ទបូណាពី EFK Academy សូមជម្រាបលាបាទជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អានបងប្អូនត្រូវការឯកសារនិងជំនួយការសម្រាប់សិក្សានិងធ្វើការពាក់ព័ន្ធនឹងភាសាអង់គ្លេសមែនទេខ្ញុំមានវចនានុក្រម1ជាវចនានុក្រមពិសេសសម្រាប់ជូនបងប្អូនវចនានុក្រមនេះស័ក្តិសមបំផុតសម្រាប់សិស្សសានុសិស្សនិស្សិតដែលកំពុងពង្រឹងសមត្ថភាពផ្នែកភាសាអង់គ្លេសសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលត្រូវការឯកសារជំនួយនៅក្នុងការបង្រៀនសម្រាប់មន្ត្រីឬក៏បងប្អូនដែលកំពុងធ្វើកិច្ចការងារនៅតាមផ្នែកស្ថាប័នផ្សេងៗពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបកប្រែជាដើមនៅក្នុងសៀវភៅនេះជាសៀវភៅសរសេររៀបរៀងបែបវចនានុក្រមដែលមានកម្រាស់ចិត្ត400ទំព័រ384ទំព័រនៅក្នុងសៀវភៅនេះមានផ្ទុកទៅដោយពាក្យឃ្លានិងសំណងលម្អះពិសេសមានការបកប្រែជាភាសាខ្មែរច្រើននៃស្រួលយល់ដូច្នេះបងប្អូនមានសៀវភៅនេះមួយក្បាលធ្វើឲ្យកិច្ចការងាររបស់បងប្អូនឆាប់រហ័សច្បាស់លាស់និងត្រឹមត្រូវដើម្បីបានវចនានុក្រមមួយក្បាលនេះយកទៅប្រើប្រាស់បងប្អូនគ្រាន់តែទម្លាក់ទីតាំងលេខទូរស័ព្ទបងប្អូននៅក្រោមវីដេអូនេះសូមអរគុណ